Maispaliuni maslavias kuka tana 蔡英文 cinupa tu naiza tu malsiva maza sias dailaz a naiskuzakuza sia miza tu 原住民 tan hai maza sias na kuzakuza sai tadau a itu sihu tana mumu a 余明輝 an. Hai saisia minsasbinaz a sian tu tastupaisanan tan hai makuin a maza sias sinkuzakuza, hai mazkaiya 余明輝 an hai tahuin tu painisa maza inatana sias sinkuzakuza sia dau at maispaliunian tu mapashalmas andia dailaz a naivalmas itu 原住民 tu dalah tan hai saulaub ka dau hai aizang tu papia maza sias bunu na hahaungun hai maza itu uni mas mumu tu lavian mas 余明輝 tana i Ciangpalua hai antala masaya tupa tu. Aipcin a maza sias ispashala andia dailazan hai nitu kaamuan a maza sias itu anana ka dalahan. Ka asiada tu iskuzakuza maispaliunin mas dailaz a 土海法 a hai na pingadahun nintana sia dau mapisiala maza sias sinkuzakuza. Sana tamasivi. Lavias kuka tana 蔡英文 minsasbinaz hai na tastupaisananin. Mumu 原住民族委員會 masai sia i Matubuan masan han vautuhan nian hai mapashal. Mashal hang sia tu maza nian tu sihu tastupaisanan tan hai malmas'an a maza naiskuzakuza sia 原住民 tan. Hai maza sias maltasa hai mazkaiya sias lavias kuka tana 蔡英文 miuni mas kuka tan masiaupa sia mita tu 原住民 lasuhdung tupa tu daunavang. Minuni a maza Taiwanan mas tastu aja siutan hai mus'anang aiza maza sias lavias kuka a masiaupa sia 原住民 lasuhdung tupa tu daunavang. 我代表政府向全體原住民族致上我們最深的歉意。 Ungat lavian mas mumu 余明輝 tan tu i Ciangpalua tu pakaya saya tu katavin. Maza itu sihu tana kinkuzkuzan hai maza katana 原住民 hai iskaumanin a bunu na ukanang mas kuzkuzaun. Maispalisdangun mas duma tu putan hang sia hai kazin a maza sias kaidahdan ka 0.01 tu sia mas pasendo. Ungat maza sias ispaiu hai maza sias 余明輝 an. Mingkaskun mas mumu tu 衛福部 tana sia dau tu maza nitu mingnu masaif mas 健保費 mas ispaiu tu kinli hai asa tu padusaun a saya. Ungat maza sias nitu mimingnu masaif mas pailiuni mas 健保費 tan hai pultavunin amin a maza sias sinudu sia 健保費 ca sia dau at mahtuin amin mapaiu. Ungat masai sia i Matubuan masan tuhan nian hai maza sias itu 原住民 a na istaiinsun mas halinga tana dailaz hai ispatasbanin. Hai maza itu i Ciangpalua tana sinsailang hai maisingadah sia mavavat tu painsanan tan hai na mahtuin a sian kaciunun ispalatasban. 語言發展法通過以後呢，大概很快的就會解決將近1000位原住民的族語老師，讓他們有安心的來教族語。我們希望這個會期就可以三讀通過，但是我相信，很快的，即便這個會期沒有辦法通過，應該半年內應該這個整個法案最後就可以完成三讀通過。 原住民的土地權益的保障往前邁進一步。好，比讚。 Mumu 余明輝 an, na isain sia i Matubuan tu mapusan tu hanian tana ngaus hai mashal kai tu naiza tu malmas'an a maza sias kinkuzkuzan sia mita tu 原住民. Maza ingadah tadau maza sias malnum hai paliuni kai mas mutu ispinhalinga tu sias dailaz tu na isival mas itu 原住民 tan tu dalah hai tu pakaya maza sias mumu 余明輝 an tu. Asian tu dailaz hai malampusan ina maza sias mapauvaiva mumu a taini uni mas Taiwan tan hai dungzavin ispatungkhal. Mais malanawin, na kahanin kauni mas dailaz a tupaun 土海法 a hai na kanasainan cia kadaukadauk siakut mas itu 原住民 tu taini uni mas dalah tan tu kinli. 過去10年來，我們的傳統禮儀的畫社是一直推不出去的。那這次呢，我們在2月18號就下定決心，終於公告了。下一步我們就要推動原住民族土地及海域法，這個過去也是我們推了10年、12年都還沒有辦法完成的地方，我們把它努力往前推。我們也正在擬這個新的法案。 Ungat aiza tu papia maza sias itu 原住民 a mumu a hahaungun a sia dau mas hahadang hai antalam kaya 余明輝 an tu ka maza sias itu takisdaza a lavian mas asang mas giinga sia dau mas papia amin a sias lipuiinga taiinsun mas saitan tu dailaz at kaipiava sian iskuzakuza. Maispaliuni kai tu mikuya asiada tu dailaz hai nitu kaamuan a i tu anaanak a dala hai ispaliuuni hai antala minasias mumuang 原民會an tu asiada tu tupaun i tu anaanak tu dala hai napingadahun i sia dailaz a tu haifa a mapisial kuzakuza. 我們30個山地鄉的鄉長，有27位現任的民選的鄉長是支持我們的版本，幾乎沒有一位是民進黨的鄉長。但是他認為原民會的這個版本是可行的，至少已經有超過20位議員是公開支持我們的版本。多數的原住民立委是主張這個劃設辦法趕快把它上路。當然還有一兩位委員給我們很多指教，他們期待要做得更好，我們會來努力。 Ungat maza duma sias kinukutkudan hai pangkinuzi na sias tupaun maza pisainun sia pangkalkalan cia masangku na sintaku na va 核廢料an hai na sihalu na saya hai antala ma i ciang paluan tu mais isensian num tu buantan hai na aizi na maza sias sinsailang a siadau ispashal. Ungat mais malanawin hai na miliskinin tu na pikuna maza sias antan sia pangkalkalan tana Bunun aiza maza sias dailaz a kanadan isais. 目前核能廢料的決策過程的調查報告已經進入到最後的這個階段了。那我們預定，如果一切順利的話，應該在下個月的時候呢，就會把決策過程的初步報告做一個公告。 接下來要面對政府怎麼樣面對對蘭嶼島屋族、雅美族的一個補償的這個問題，馬上要解決。所以我們可能接下來就跟人家相關部會要去草擬所謂的這個補償條例。 Maza sias lavias ku katana siauingan minuni masasbinaz tan hai nautu tangus, minuni masihu tan masiaupas sia 原住民 lasuhdung tu batu daunavang. Ungat nautu tahu tu na saikaskua maza sias na sinkuzakuza sia miza tu 原住民 tan. Nautu pihusbun mas miza tu 原住民 a aistatalan mas izaitan tu na sinkuzakuza. Tas tu painsanan ngadah tan hai aiza maza sias ispinghalinga siadau at nautu aiza sias sasialan. Hai tu bakaya maza sias muma 原民會an tu nautu na matdauk a siadau siakut mas i tu 原住民 tu kinlia siadau. Na kanasainan sia kauni mas dailaz. Ispasnanava tan, sausain sia tainsun mas palihumisan tan, paliuni mas tainidalah tu kinlia siadau, na kaskunu na siadau tainsun at nautu na taaza, antala amin mas i tu iskaupakaupa tu halinga tu sintatahu tadau. Landun maza tu dazu.